Agoo, nyɛmimɛi Ablade abii, miibi manye ee, miiba nyɛdɛŋ omanye. Ŋmɛnɛ wɔnikasemɔ kɔɔ dromɔ sɔlemɔ he. Wɔmiikase bɔ ni akɛɔ dromɔ sɔlemɔ lɛ yɛ Ga wiemɔ lɛ mli. Wɔbaakwɛ bɔ ni akɛɔ dromɔ nɛɛ yɛ Ga mli, ni wɔbaasaa wɔna bɔ ni akɛɔ lɛ yɛ Blɔfo mli hu. Klɛŋklɛŋ wɔkɛ Ga baaje shishi. Nyɛhaa wɔkwɛa bɔ ni akɛɔ dromɔ sɔlemɔ nɛɛ yɛ Ga mli. Yɛ Ga mli lɛ ekɛɛ, Nuŋtsɔ Yesu Kristo dromɔ lɛ, kɛ Nyɔŋmɔ suɔmɔ lɛ, kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ naanyobɔɔ lɛ, kɛ nyɛ fɛɛ ahi shi. Amen. Yɛ Blɔfo lɛ mli hu ekɛɛ, The grace of the Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Amen. Wɔmiikwɛ lɛ ekoŋŋ yɛ Ga mli, kɛɛ Nuŋtsɔ Yesu Kristo dromɔ lɛ, kɛ Nyɔŋmɔ suɔmɔ lɛ, kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ naanyobɔɔ lɛ, kɛ nyɛ fɛɛ ahi shi. Amen. Wɔmiikase bɔ ni akɛɔ dromɔ lɛ yɛ Ga mli. Nyɛhaa wɔkwɛa lɛ ekoŋŋ. The grace of the Lord Jesus Christ. Nuŋtsɔ Yesu Kristo dromɔ lɛ. And the love of God. Kɛ Nyɔŋmɔ suɔmɔ lɛ. And the fellowship of the Holy Spirit. Kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ naanyobɔɔ lɛ. Be with you all. Amen. Kɛ nyɛ fɛɛ ahi shi. Amen. Miheɔ miyeɔ akɛ okase nɔ ko krɛdɛɛ kɛjɛ ŋmɛnɛ nifeemɔ nɛɛ mli. Wɔkwɛ bɔ ni akɛɔ dromɔ sɔlemɔ lɛ yɛ Ga mli, ni wɔna bɔ ni akɛɔ lɛ yɛ Blɔfo mli hu. Wɔkɛ Ga eto Blɔfo lɛ he, ni wɔkɛ Blɔfo lɛ hu eto Ga he, ni wɔkase nɔ ko krɛdɛɛ ŋmɛnɛ. Miheɔ miyeɔ akɛ okase nɔ ko ŋmɛnɛ. No hewɔ, masumɔ akɛ shi okwɛ he ni obaana nɛkɛ sɔlemɔ nɛɛ yɛ, kɛji oshi video nɛɛ. Wɔnaa nɛkɛ sɔlemɔ nɛɛ yɛ Korintobii awolo ni ji 2, yitso 13, ni ja 14 lɛ. Yɛ Blɔfo lɛ mli akɛɛ 2 Corinthians chapter 13, verse 14. Eŋɔɔ minaa waa akɛ okɛ mi ekase nii ŋmɛnɛ. Ofainɛ, kɛji okase nɔ ko kɛjɛ ŋmɛnɛ nifeemɔ nɛɛ mli lɛ, masumɔ akɛ onyɛ like, ni onyɛ share, ni oha mɔ ko nine ashɛ sanekpakpa nɛɛ nɔ. Ani mɔ ko ana video nɛɛ he sɛɛ kɛjɛ oŋɔɔ. Ni masumɔ akɛ hu oŋma comment, ni oha ni male nɔ ni osusuɔ kɛkɔ video nɛɛ he. Wo mi hewalɛ hu, ni video krokomɛi ni mafee sɛɛ mli lɛ, manyɛ mikɛ oŋaawoo awo mli. Oyiwaladɔŋŋ akɛ shi okɛ mi ekase dromɔ sɔlemɔ nɛɛ ŋmɛnɛ. Naa dromɔ sɔlemɔ ekoŋŋ. Oyiwaladɔŋŋ. Omanye jurɔ abla bo. Oyiwaladɔŋŋ. Nyɛtsu nɔ ni adokwei nɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ.